Alma LD Lifestyle cikon sa YouTube channel jotono lamsogo tei khakahamya pharo inke aisisri basalai nyai jong hisangnoi khumlung tu NIT chini bari o thanglai tongmani mangpli norok bai share khlai phinai tini lai thangnai video rogo norok kabongma hamjak mong ni mari rima bagai ang haino hai norok bai bekhani kok share khlainya thangte share khlainya musung tai phunuk na musungo ke norok video no puilan chmi paitha chora khalogi nai tongdi tai logiri tongdi nai comment khainya bota pongdi tei tomung jaja khangke like share khlainya bota pongdi okay ke chaji yangke dislike bo khaimano ke iko mo chini bisram khamata mane bisram kesar sorry bisram kesar ni lama tui ke hapka jeng naran kami tui bo jeng hapmang kamu ke jeng iko ang norok no punuk nam fungta yang tui ke yang tui ke thangsinai chini bari wo ke amo hai thangai iko it soling watu injora hangke kisa engko tongo sleep tana bo kirwo ke iko abo hai ke omo kai porimol song ni bari oy je yang first yang aboni ari no chini nai ta yang tiksa buskang thangkai iko yang thangai iko sok pai ka hangke norok o video no pilan chimi nai khalogai nai comment khanya ta pogdi okay hangke hindi nai laiga na bisingo hangke faidi bisingo hap laiga na iko ani logisong ani chamung kisa tupmani tei bufang wafang ani brima rohomani da online tui rohormani bo salbrum rohoro abo se salo kaisa kaini rok sopai ke bezal wachabai no sopai ke chahmuta hingke abo haiklei faidi tam kaikha tam kaya naidi do norok nai comment khaidi tai hamari redi chini bari no hello iko sopaika hingke chini blessings nong ni blessings nangujong norok suridi chini life ni bagai chini o bari ni bagai ani logi song bo salbrum no omo ni bagai bo phung aike no yang o phayu hingke ang mokhang sujagya tini phaika bin logi ke bo phainai kri hinai se ano khamakan hindi hinai tini kam khanya nangya mamui songna nangya ri suna nangya hindi hinai ang bo tini ma phaika after 1 month ni ulota phayo ang bo haifono onek kom phayo bono daily phayo hingke norok chini o bari no nayei norok hamari ruoi comment khaidi okay hingke yang se oi kisam video lok nai hingke ang tam he muitini mangpli ton namu sumani ngo se ang si sinilia bole beraria ni si sinilia ha ani ya ko yang tu ya bufang biang phung aisisri phaima se satung tungma bo satung tungma ni ta isanam lia emne phung ni satung chamani bele no vitamin ka hamse ke boro kanya se abo kolom tui phai bo kunung ya ke hindi na lege na tho pukri wo sakang ongkodi amo soblati nanyong sumani ang biang ruwa kuri na bele ruwa kiruwa ang lubia buko lubia ma slip tanah naik ha tam no ramani sab ramani
bunira barbakan dah. Do ready. Angta tuino nugui ani dimak mane ani bom tomo kaisa wan sumung phayuta taklai December kaito ni jongjak tongkhangke mane hamari tongkhangke ani ama ani bosarok jodi phaikangke Tripura o ani bosarok to phataro tongo ke borok phaikangke oro phayi jong picnic chalainai iko tuibo ganang tongo oro engke oro tuibai no jong mukhitung thaikitung rok mangsorok suimanu abo aran dimak phai tongkhata engke lai tanui oro bowui aram se enjoy khaimano hayada family picnic engke tui nungjanai ke botol ni paitu manuta hayada tui kaham se iko tuibai no mane joto manui suimanuta engke bahai nangjakhan rok komen khanya tapok di nai tong di pilihan kumi pai tatura nai tong Nuhumani di borok sabo. Nuhumani abong konong na. Santo haino. Tam mamo. Thang yang ke oro kai di taisa. Chana bagai phaika. Ko. Ada chana phaika arok. Ko ayang bo. Cholo kai di. Chana hanai phaika ta. Borok kaineng sa. Belai rok khibna ba tamo belai rok no chop ba. Khibri kaham ke. Sarang nai tabo. Kunung ya sara bo. Khibri. Belai rok khibri. Yoro ke gangla. Ko oro. Phui telang mani ko. Ko oro tai pangsa. Gangla kai mani. Ko huk ni chakumra. Thai di do. Ko mogadam tungo yang ketal kai man ta yang bekak. Mogadam rok. Thai bai di do iko oro kisah tongo ayang kisah ta kebang ya oro busu bang mani maroro iko nah di busu mang sani ya kung nang baikha
nung waisa phai pro nung delin phai pro nung deli si phai bula nung deli si phai bula nung khol yang ga khak yang ga nung us kang bu phai ya di ba ga pro nung delin phai pro nai na nang mani nge bahage salsan pore ba omo iko nai di gaham ke sobai da lob lubia no rok komen ke sadi do busu bang mani mar oma yakung ke phau busu iko mo sobai da na lubia komen ke sabai di do iko chini huk no hin manta mo iko mane huk da na bagan da hin mo bagan kok borok bahingke kok borok bahingke kok borok baise bagan lah hin ya ta abo wan sakok baise bari itu bari chini amo se khapiu chini bari ko chini bari wo engko sobai da na lubia da omo no half boiling khai chai mano je engko pura busu habai kan yakung iko oh my god na di dol rock iko na di an yakung nono khai ko oma khak di ang bo khagana do iko mo khai ma busli ma ton sinai to mo buslin bagai hay ada dol rock iko mutai sal mungkin nomor agis thamai kerak non engko pranai taisa busli ton mai ada oma mo khe busli ni bagai tong sithong khakli ai ko iko hengke iko omo hai khak senai ta norom misrum bu chajak misrum bangmani mar oro lubia da sobai lubia ha solo lubia da sobai komen ke sadi yang tong khoble jonta iko norom nok kholna nango iko hayada dol rock oma misrum bang mar organic omono no organic khonu hayada ये देखिए बाल्टिंग थाइसे आमां खाफियाबा इको नरो नक्सिदो नरक कैमरा चाकना कष्ट दङ रे लाइक कमेन्ट एन्ड शेयर खाइदिदो सब्सक्राइब खाइदिदो आलमा एलडी लाइफस्टाइल न इको नादि त्रिपुरा पारलक पारजर पेटकानि काइन केदैका kumnungan ong farmhouse insa sena farmhouse hangni farming house insa sena hangni da kerku blei teng insa sena suki te penyi layo kat ni to cholo okay 3 বছর 4 বছর কয় বছর খাও মো
어 바리 거의 보서른 가뭐 양디게 angke pogu Mo tabok ng gong ka. 3 bosor. moke 3 bosor iko thailik rok 3 bosor ngkha khlai tongmani ta moke thailik rok iko thailik thaibeka baksa kai bororok je kosto khanya musung nai mane tam nima kosto khaya rok buini magana chana simi nai nyai rok daily no khagai telang thango hengke iko mobo sap khok nam sum khok phaidi iko bo thailik thaijak iko sap khok nam sum phaidi hengke je khok nam sung ya rong ke suri di kok keroi iko ma lengwei ko thailik thaijak iko yang bo thaijak thailik iko yang bo hingke 1 bosor ni sekang anroso taronso rok ayang bele hasal thangmalia norok no phunuk malia anroso iko ro anroso tai bu kaiman bele yango eu khali kesar kerja oro anroso kaidi mikhun tan telang khapo mo oroni iko na handi mikhun maka tani telang thangka mikhun oroni motam thailik gopi thailik ni mikhun asa okhui kanata maima che anata nogo mai kerui ko kerui a mikhun phono chawoi opung sithung satung ekdom ani moso phangsa ang 2 bosor ni skang kaimani obono o phangsa no ma cha suka buibo khoka angbo ma cha kha tak o moso phangsa no ang norok no phunu gana ang sa samani o phangsa no ang no ani yak bai kaimani naidi kaimani moso nahdi ang bono kok sa sawi kayuta apro ani logi samung tangnai chini buma bodol 6-7 jon tong logi amono ang borok no iko ang moso kaimani ta phuidi do norok iko nahdi imte iko nahdi oro ni ngo khakbai kata bororok ngke ta khagi telang ya da kisa ha iko kerak ngi di ba mo angta actually mani kai khei belai se kaham abo se ang mane kaimi ya ta phaimi ya karon nogobo samung tangna nangbla hayada iko ani moso kaimani iko bekhabai kaimani iko mse tor khabo iko dolrok iko futu bukan ado iko ani moso na di sap khok na musung khok phadi iko khok nai rok ni yak bo kaham khana bon boim bo ani o moso thuilia iko na di kumun botongo tabuk bele leng ma bagai khakli ado 2-3 din pore khak phaya na iko mo bang guri bai khang ka ba leng khata hungke muya bo oro tongmani khol khapu boro ha iko oro muya khok bai kai iko o wano er na mani jo motam wa Wandal. he puldi chalo Raja kale. oma yokha oma hamno tamabo Masan nih. masandu iko dolrok oroni tamwang mo wandal
Mandal. Yang don tanit lang na kita. Tabang waseng di kuweta. Pasak. Iko ro. Tanit lang na tola na. Ha? Umur tanit lang na tikana kru. Botolan nih. Ini tola tamla cing munya. Oh. Je telang nai rong ni yak tai buka hamung thu ta. Kok keroi. Kan kai tham tong tola cing. Tong situ je canam sung nai rok cha thong cha phai di. Je buji ya rok. Je asta ma cha ya rok se phai kana. Okhui su kana. Tong situng ta phai di. Bobo. Bai ni simlang bobo sing bo. Bo kucuk. Iko kucuk deh. Ita ba. Oro. Iko foto. Hai pono to bini. Bekreng yang seri kang ke ba yang sing kha hai ada. Niam kai. Iko mo kai 3-4 bosor ang khata mo. Yang dige kai. Iko thailik mikun boda talang kha. Ha? Mo ka tam thailik. Gopi. Mo ro ka gopi. Tapi na tong pok tong na ni. Ano tang ni? Ora tang ni tang ni. Ha? Pok tong na tong. Himsiring kha, leng kha. Oma phungai sisri phailai mani. Jong. Ayang bo nok tang thani. Ungko samung tang phailai tong khana. Nung borok no. Mia saya dan norok tang sok di noi. Bong ya ko cabi da tong. Di pressure bithi caran inang tong hang. Chalo. Agi ungko thasmu bo. Manmani na chong. Khakuluk rok kaita. Mo khe chini bagan. Mane ayang bisingota ke lamau ongkhor ka. Mo khe iko. O ganao chini babsa santo ni nok ketal. Oro sepai kata bo. Agi ke ayang tong manita. Taka besla song tong ayang ya wa ke bini nok. Mo ke bin nok ta amoni opposite ke chini iko. Yang ya wa ke kleta gana ta bobai iko mo. Agi ke yang tei lama tong mani chini. Iko yang tei o bariu hapnan ta. Ke iko bini nok lama ke iko yang tei sinam ka bo. Ke agi ke iko yang parawo. Ayang ta. Chalo thalai sinai tabuk. Ko nok ni lama iko yang teh iko agi ke nok kesamu yang iko bong nok kesam ke jung ka hai thang lai sinai chin gamini no haplia kumlung thang sinai chini tam chegamo chini dukan bokluk nani jora kumlungo tai samung bocol itu aro an login borok ko delin hayo iko mono chini kami mokai kesar da na isram kesar klay isram bari kesar iko school serai rong school thangka cái blog malai phinai joto no hambai nai jong ma bagai